Tulio Malaysia thawngpang cu lungrethei bak an si ko. Chimpit vansang au kan um ko. Van ka zoh a pit, vawlei ka zoh a pit ti bak a si ko. Lung a dong. Minung sinak in khua ruah ahcun chikkhat cu lung a dong sinain Bawipa nih a dawtmi a fale hna ca kan zoh sawh bal lo i kan ca khua ṭha khan peng ko. Na lungdong hlah, na thachia hlah. Na tonmi thil paoh ah Bawipa rak chim. Bawipa nih kan caah khua ṭha bia kan khanpiak ko. Hi nakin fak in kan ton lai maw, hi nakin thil ṭha deuh dah kan caah a chuah lai ti cu Bawipa kut a ummi a si. Cucaah cun zumtu nih thla fakpi kan cam a herh i Pathian sinah lungṭhup in, Pathian sinah sual ngaihchih in Pathian mithmai kan kawl ṭhan a herh. Aw, kan kawl lo tinak sala caan saupi kan kawl ko sinain Bawipa nih kan thlacam a kan lehmi hi kan tuah maw tuah lo ti tu hi Bawipa nih a duhmi a si. Cucaah kan nunnak check ṭhan hna sehlaw Pathian nih thla cam thla kan camnak kan leh tikah hin tuah ding a kan fial. Cu a kan fialmi thil cu tuah hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hi tluk i thawngpang a chia lakah hin chungkhar i daw hna usih, miphun i daw hna usih, khat le khat i dirkamh hna usih, toidor tein um hna usih law, fimhrin tein um hna usih, ralrin tein um hna usih. Kan hmailei hi zei a can lai kan hngalh khawh lo caah atu hi caan ṭha kan ngeih lio caan te a si. Dawtnak na ngeihmi kha langhter i zuam.